Define your own success puat happy pensi kachetong ki thurmi ari soi jang tuma phan klardak pen luke charlie an so se kabor idun je phan lamthe than ponlo Karbi Honghari Youth Association thi hek pen KHYA Rongkhang Longriam me pen patir piponsi Hamran Karbila merame asai hemalong adapor phaikri sirachi tim pen chingrum si pining suringira encoratro High School Living Certificate mate HSLC lapen Higher Secondary School Living Certificate mate HSSLC misena satlang ki unduna tumaphan karcho anparta kecharlia ke mangason than pare ajaimek dengpon KHYA me phu Harlinson ronghi kachapain phu pona melong kongchunbang jorsing kramsa pen me ke phalam lapen aluhi ke pachinya jaimek dengpondo KHYA pen ke chengsi hamren ong sopialong lapuson lu ke charlie tuma phan kar cholong anso se kabur I pon je phan than pare pon la solong ka select pen chipa jok nangji Facebook ke ot pang ar nangji ke mang son chichini nangji reels ke lang por ka chipa na hok athe ke reels e phong ke lang pen adap ing thang wakta jurun e pen ajo kaluksan nangli phan si do poputa than parelo hamren ong sopialong KHYA rongkhang longria me ka chipatir pi pen satlang ke tok mission pen kachipa unduna tuma phan karcho aning ke pathela pen ke than par ya jai me ke deng pon thega pot lu ke charli klim sumar tum che hokrin tilo satlang mission pen ki undun pen nangli mi thang jongjunga ke mang ke pachun jia phan lu ke charli bor I group a phisi nongme ningkarong ka che hok duji lasia porador chini pamisi ke mang son che pachok nang jia lam thi than ponlo Pinya mekang nialong SDFO di Mahasau Chotro Pator Hamren Municipal Board Chairman Roman Pator KHYA Dunmei Phu Lokhon Ronghang KHSA Mepi Basa Piteron P Waisong College Assistant Professor Babu Kro TKSA Mepu Barim Bikha Kiling KSA Hamren Head Branch Mepu Ansing Teron KSA Hamren Head Branch Kongchun Bang Suresh Teron Tum Chitodun Si Mei RDP Dunlo Asi non itum cilangka menang hoax teme Charlie itum na ongbom pen yoksi non mithadim teme cilang mesen lo apen thidung ongdung aprang son gali non kecihung opor aputsi la son lo mesen result nang ke wan pia tum dolo Tebon setelah bang solong itum isi society do imek pen theklong le society lo lake evil society mate lake kahenu ajutang lo culture ajutang jubat lo labang society pen kachipa yok dia phan bang ke itu makenang son lo thela bang society long litum non generation kali akhe phanan si ka phire memi athepi lo labang evil society itu makam lake drugs hello lapen addiction ko pini ason dopik lo ason laziness pendang lo addiction drugs addiction ho porn addiction tang ho lapen adin thu mithang jutang jubat an chingbo lasi labang evil society pen kachipa yok ye bang ke non lo kachari tu tame hong ke dam pen hem ka chewang hut lapen hong ke dam hut same lapu RVR e matha thira alang tumla ka charlie long chima thabet nang pobusi ni tum hin pen than pare du mate lapeneng metric ke pass lapen higher secondary ke pass atum phanili tum Karbi Honghari Youth Association Rongkhang Longria mai lapen in collaboration with Central Committee Karbi Honghari Youth Association atum chipater pi ponse Honghari abong mumar tum phan nilitum labangso satlang ki un karcho mai nilitum lada hamren lamet amai hasai hemalong deng ponlo lapen alang litum phan mesen mi at pen nilitum thek an ason an bang ke nilitum bidi sore kunon stame chithan chimum ponlong lo lapen alang litum se tame mesen mi at result si kiwan lo yak hakatum o sumar mate abong mumar tum bang ke 92% ta ho 94% ta ho 80% ta ho pula anki undun atum tadolo la selang itu phanon iphang kiwang yi an sitame ladak hamren angkang mate hamren arat atum phan stame isi mesen me at abirta wan pipo mate mesen me at athai pinchong po pusinilitum Hamren pen Daniel hi Karbing long life